Oke, kali ini saya bakal mereview outfit sepeda trek tiket slopestyle Brandon Menu version 2018. Nah, bisa dilihat nih sepeda Brandon Menu pada tahun 2018. Sebelumnya sepeda ini berwarna hitam seperti ini. Spek dari sepeda ini, kemudian sepeda ini juga sudah di repaint dan di dekal sepersis mungkin Brand Menu di PTR Custom. Kemudian ini juga sudah dilapisi dengan stiker agar saat digunakan catnya tidak mudah langsung melupas. Nah, kemudian outfit dari spek sepeda ini hampir 90% sama dengan Brand Menu. Untuk rear shocknya menggunakan Fox Flood ya, seperti ini. Ya, untuk dekal hampir sama ya, berwarna chrome, bertuliskan dan bermotif seperti itu. Dan untuk stem menggunakan stem rental karbon. Nah, sebelumnya warnanya bukan seperti ini ya, ini karena sudah di slab atau di chrome agar sama seperti Brand Menu version. Dan untuk stang menggunakan stang karbon. Saya lupa mereknya. Untuk shock depan menggunakan RockShox Pike DJ Travel 100. Nah, dekalnya sama dengan Brand Menu version 2018. Ini juga sudah di repaint semuanya kecuali stansinya ya, jangan sampai stansinya ikut ke repaint. Jadi yang bawah di repaint coklat, yang atas di chrome. Nah, ini bisa dilihat solo air spending quick. Jadi untuk berat beban disamakan dengan angin di shock ini ya. Untuk rem depan belakang menggunakan Diori XT. Nah, bisa diatur untuk kedalamannya. Kemudian untuk shifter menggunakan SRAM XO 10 speed. Nah, jadi SRAM XO ini termasuk yang speknya pas banget digunakan untuk trabas atau downhill karena kecepatan perpindahan gearnya sangat cepat. Bisa diperhatikan. Detailnya pedal setnya menggunakan kromat. Dan crankset menggunakan SRAM XO juga, SRAM XO karbon.
Nah ini juga sudah dilapisi dengan stiker karena penggunaannya biasanya tergesek dengan sepatu. Next untuk velg menggunakan spang spike Evo. Nah seperti ini. Kemudian nah ini saya lapisi dengan karet karena untuk penggunaannya biasanya juga tergesek-gesek sepatu agar catnya tidak mudah mengelupas. Untuk seat post biasa menggunakan fan. Nah untuk saddle menggunakan Chromax version yang brown leather. Nah ini ada ukir-ukirannya, ada gambar-gambarnya. Oke, kurang lebih seperti itu. 90% hampir sama dengan milik Brandis Menu 2018. Untuk teman-teman saya share video-video outfit sepeda atau spek-spek tentang review sepeda. Next saya bakalan review Trek DH, ini juga versi Brandis Menu. Jadi saksikan video berikutnya karena saya bakalan bahas sepeda Trek DH ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih.